Yoo, nte le muruta naŋ koteke, ali niŋ ali baadimmaa loŋ Musa Sedi. N si naa duŋ kacaa ɲiŋ faŋo kono, moolu minnu ye a loŋ ko i lafita ka Gambiyankoolu sondomoo suuɲaa. Baadiŋ Gambiyankoolu, ali ye a loŋ ko fondinkewolu le ye ɲoo kafu ɲoo ma, i be a fo la ko Coalition for Gambian Progress. Wolu le ye ɲoo kafu ɲoo ma, i ko i lafita ka finti silaŋ bedee bedee niŋ tappaleeyaa niŋ suuɲaaroo miŋ be bankoo kaŋ a ye daŋ. Ali ye a loŋ ko kuwo doolu ka taa jaŋ ne fo i ka komisonoo seta a la, anduŋ wo komisonoo moo wo moo siita jee koteke, alitelu naamukaninnaalu la kodoo n ka i joo wo le la. Kuma buka fo jee. A bee kayitoo hayina laariŋ Adama la taabuloo kaŋ. Muŋ ne ye a tinna Adama be diyaamu la, niŋ Adama faŋo maŋ seneyaa, a te diyaamu noo la. Kaatuŋ komisonoo ka a yitandi le ko kodoo suuɲaata le, anduŋ i ye a kalamuta le. A te feŋ fo noo la. A be jumaa le muta la a buloo to, niŋ a ye miŋ muta a buloo to, i ka a ye, bari Adama, n ka a dii i faŋolu la ko ɲiŋ ne be keeriŋ. So, niŋ ɲiŋ fondinkewolu ko i be finti la, ŋa a moyi Duu Saanoo fintita, a be miŋ taaliŋ taaliŋ la faŋo la a maŋ a loŋ. N be Duu Saanoo ɲininkaa la kuma kiliŋ ne la. Duu Saanoo, i ka peresidaŋo le yaamari baŋ, ite mu peresidaŋo la yaamarilaa le ti baŋ, fo ite mu peresidaŋo la, niŋ miŋ ye audio dadaa peresidaŋo la kuwo la, a la tappaleeyaa niŋ a be suuɲaaroo miŋ na n na bankoo kaŋ, i ye finti, i ye wo audio fenke? Ite be audio adviser le mu i ti baŋ, fo i mu peresidaŋo la adviser le? Niŋ ite nene ye peresidaŋo yaamari feŋ ne la, yaamari kiliŋ fo Gambiyankoolu ye. Sanji 5, saayiŋ sanji 6, ite ka peresidaŋo yaamari noo muŋ ne la, niŋ a maŋ ke ka finti ka moolu neŋ? Bari Gambiyankoolu minnu ko ali be i lamoyi la Duu Saanoo la, fo a ka a fo ali ye ko, haa, November 11 ate falimaa, a kumpukumaa, albahayumumaa, a be a fo la a faŋ ye September. I ye a loŋ londintaŋyaa maŋ beteyaa. Londintaŋyaa maŋ beteyaa. Wo le ye a tinna n ko Duu Saanoo, nte niŋ ite ɲanta n dee la le. Ŋa lonnaalu bula i ye diyaamu. A be a fo la ali ye ko, keloo, wo kuwo miŋ keta nuŋ jaŋ, fo moolu kaloo filita wo to, i ko i naata wo luŋo le tomboŋ. I ye a loŋ, Duu Saanoo ka a faŋ ke ali ye politicien baa le ti de. Bari niŋ ali sonta, a ye ali sondomoolu suuɲaa, a ye ali sondomoolu filindi, woto alitelu faŋolu le be duŋ wo ke la ali faŋolu la. Duu be miŋ kono bii, Duu ka naafuloo miŋ soto Gambia mansakundaa bulu, Duu la joo niŋ minisitaalu loŋ. A la catégorie, a niŋ minisitaalu loŋ de. Moo miŋ ye a loŋ ko a maŋ i yillaa faŋ, hani State House bundaa to ko i si a fo a ye ko ite le ɲanta ke la bindeelaa ti jaŋ. Bii ko wo le ka peresidaŋo yaamari. A ka peresidaŋo yaamari muŋ ne la? Woto Gambiyankoolu, ali diŋolu minnu bi taa kaŋ karambuŋo to, ali ye a je le dindiŋolu maŋ karambuŋo faŋo paasi noo. A maŋ ke ko i kuŋolu maŋ beteyaa. Miŋ ɲanta a tinnandi la puru i ye a paasi, i maŋ wolu le soto. Ɲiŋ minisitaalu minnu be diyaamoo la, hani Duu Saanoo faŋo saayiŋ a diŋolu, miŋ be a je la i bee bi taa kaŋ private schoololu le to, i maŋ tara taa kaŋ public schooloo to. Ali diŋolu ka tara kilaasoo kono miŋ ka siyaa moo 40 niŋ feŋ ti, a ka lafi 15 sii la. Niŋ i taata private schoololu to, moo dantaŋ wo le ka tara kilaasoo kono, i ye feŋo bee soto, foɲo diimaa bee fee la. I ko i lafita i diŋolu fanaalu ye naa i ye i buloo kuu alitelu diŋolu kaŋ. Silaŋ niŋ ɲiŋ Coalition for Progressive lafita ka finti puru ka ɲantoo ke, ka Gambia bee coki ɲoo la, m bee ŋa ke kiliŋo ti, suuɲaaroo niŋ tappaleeyaa ye bo n na bankoo kaŋ, ali kana sii suwo kono, ali moo maŋ tara taa la fitina la de, i be faniyaa le fo kaŋ ali. Ali ye fenke, kendiŋo felenti Sweden, Moodu Yaya Fofana. A ko ate mu soojari kotoo le ti. A ɲoŋ moo kuntiiɲaariŋo, a ɲoŋ haasidoo, nte nene maŋ a je. A te tooɲaa faŋo fo la a daa la, keebaa baa. A be siiriŋ Sweden, a be miŋ na je m maŋ a loŋ. N te a la kuma fo noo la. Bari a la fo kumoo miŋ a ka a fo, a be faniyaa fo la ko ate ye kuwo miŋ loŋ, a be a fo la ko miŋ keta Liberia, miŋ keta Sierra Leone, miŋ keta jana, ntelu maŋ tara taa la fitina la. A be faniyaa fo la le, i be siiriŋ daamiŋ, ɲiŋ ne ka kodoo bondi i ye Gambia ka a dii i la, i be daamiŋ, i moo barakantaŋolu, i be baluu la Gambiyankoolu taroo la, i be Gambiyankoolu tu la jee, wolu be bataa kono. I lafita ali ye tu ɲiŋ ne la. I lafita ali ye tu ɲiŋ ne la. N ka ali ye a je jaŋ ne. Adama Barrow loota jaŋ ne, a ko diasporankoolu, hani Siise buŋo i maŋ a ke noo i fayi. Because ate ka moolu minnu bondi naŋ diaspora, ate le ka buŋo tee. Ate le ka motoo dii i la. Ate le ka kodoo dii i la. Ate le ka tiketoo saŋ i ye puru i ye naa aniŋ niŋ i be muruu la, puru i ye naa i ye Gambiyankoolu neŋ, i ye ali kunaamaa ali la kuwolu kaŋ. A ye a miira ko bankudiŋ kendoolu minnu ka i la tiketoo kuntu ka naa ka loo bankoo ye, a ye a miira ko wolu fanaalu be wo le ɲaama. Bari ali hakkiloo kana bo de. Adama le ye jaliyaa ke jaŋ diasporankoolu ye de, ali bee ye wo kalamuta le. Woto ali n ka, niŋ Adama be tawoo la n na, n kana tawu n faŋ na. N be miŋ fo la ali ye wo le mu ɲiŋ ti ko, nte Musa Sedi nene te fitina kuu faasaa la Gambia, niŋ Ala niŋ kiilaa teema. Bari Gambiyankoolu, ali la kuwo ka n miira baake. Ali ɲaa be a la le, banku wo banku, niŋ kuwolu be keeriŋ jee, i ka finti le, ka a yitandi i la bankoo ɲaatonkoolu la ko miŋ be keeriŋ a ye daŋ. Kaatu i ka ntelu le mara. Haa. So ɲiŋ te fitina kuu ti, anduŋ ɲiŋ te politiki kuu ti. I be ali sondomoo suuɲaa la, i be a fo la ali ye ko politiki kuwo. Ate Duusaanoo fintita naŋ baawo a horomantaŋyaata le, a maŋ a la alifaalu horoma. Waati wo waati niŋ i be diyaamoo la i la malubaliyaa niŋ i la kuluubaliyaa, i si a fo ko i be a samba la Honorable Ousainou Darboe kaŋ. Wo fundulu fanda le. A ka taamanseeroo taa wo la fo a ka a fo ko laɲinoo kaŋ, a be faniyaa fo la. I tawuta i ye Keebaa Baa la koridaa kono, i ye gaasoo fayi jee malubaliyaa kaŋ aniŋ taraŋ fambulu maaɲaa kaŋ. Bari wo bee be safeeriŋ ne, a be laariŋ. Luŋ wo luŋ saama le be a la. Haa. Luŋ wo luŋ saama le be a la. Woto baadiŋ Gambiyankoolu, ali kana soŋ i ye ali sondomoo filindi. Gambiyankoolu, ali bataata. Gambiyankoolu, ali bataata. Gambiyankoolu, ali ali faŋolu je. Ali Brikama marisewo kono juubee baŋ. A bee moolu ka i la fiiroo ke jiyo le kono. Ali taa Saaɲaŋ, ali taa Kombo bankoolu kaŋ, ali taa Boloŋo kono. Dahaa be muntoo le to Gambiya? Ali ka taa lopitaanoo to, ali te boori soto la. Adama Barrow baamaa saasaata jaŋ de, i ye a bulandi plane le kono de, i ye a samba Turkey de. I ye alitelu baalu samba Turkey le baŋ, i ye ali samba Turkey le baŋ, i ye ali samba Senegal le baŋ? Fo ate le baa fisiyaata alitelu ti baŋ, fo ate le baa fisiyaata ntelu baalu ti baŋ? Adama Barrow, n kaajoo dalasi 500, dalasi 500, dalasi 500,000, dalasi 500, kari wo kari, n ka wo le dii a la. Hani wo bee, a baamaa bi taa la koteke mansakundaa le be a jaara la. A te bo la a la kodoo to. Ali balafaalu fayi i ye. Ali felenti luŋ wo luŋ, ali ko niŋ ali taata marisewo to feŋolu daa be koleyaariŋ, dalasi 100,000, 50,000, Ala la tili wo tili n ka wo le dii Adama Barrow la. Karoo kono dalasi 4,500,000. A ka wo le domo. Ali ye a miira ko président yaa duŋ mu muŋ ne ti? N ko fo Firawuna maŋ ke mansoo le ti jaŋ baŋ? Firawuna la mansayaa, ŋa a miira Allahu subhanahu wa ta'ala, wo faŋo le ye Musa, annabillahi Musa jindi, puru ka Firawuna la kuwolu daŋ. Niŋ i ye a tara ko mansa kuruŋo be ali kunto, i ko ali ɲanta a la kuwo daŋ na le. Ala ye ɲiŋ ne fo, ali kana soŋ i ye ali neenee. Gambiyankoolu, ntelu te bataa la ka diyaamu ali ye, kaatu n na wuluulaalu le mu ali ti, anduŋ ŋa ali kanu le. Bari n niyo le ka toora. Ali bee ɲaa be a la le, ɲinnu be miŋ ke kaŋ. Ali bee ɲaa be a la, ali kana soŋ a la. Ali n bee ŋa deŋ, musu kafuriŋ, dindiŋ, keebaa, moo bee ye finti niŋ ɲiŋ luŋo siita. Moo kumandaŋ mara banku wo kumandaŋ mara banku, ali ye taa ali ye kumandaŋ kundaa muta. Ŋa polisoo je. Minnu ko, niŋ moo wo moo fintita, itelu be kuwo miŋ laa la i kaŋ, ali si a laa n kaŋ. Haa, ali si a laa n kaŋ. Ite polisoo, m bi naa ite la kumoo to le. A too be n bulu le, bari too be daamiŋ, a be jamfariŋ n na le. Wo le ye a tinna n te a too fo noo la saayiŋ. Bari ŋa a je le a ko, a ye miŋ safee a la Facebook o to, a ko, niŋ moo wo moo fintita, i be polisoolu tara la jee le, i be miŋ laa la i kaŋ. Allahu akbar. M be miŋ fo la Gambiyankoolu ye, ali finti. Kumandaŋ mara banku wo kumandaŋ mara bankoo kaŋ, ali ye ɲininkaaroo ke, ɲiŋ bedee bedeelu, aniŋ mansakundaa ye n na naafuloo miŋ bee suuɲaa, Auditor General ye a yitandi ko ɲiŋ naafuloolu suuɲaata le, anduŋ i foota ɲanta finti la le, kodoolu ɲanta finti la le, minnu ye a suuɲaa, i ɲanta a joo la le, anduŋ i ɲanta taa la kiitiyo la. Mansakundaa ye sila taa wo to. I ka taa wo le ɲininkaa. I ka taa wo le ɲininkaa. Adama Barrow la ɲiŋ moolu, Dou Sanno loŋ baŋ, Modou Yaya Fofana, ate be siiriŋ Sweden ne de. A be a diimaa domo la, a ye tanka kendoo soto, a ye jaaratulaa kendoo soto, niŋ a be taama la, hani a be bo la muntoolu to Sweden, a be taa muntoolu la, transportation kendoo be jee. A be buŋ kendoo kono, a be baluu ɲiimaa kono. Ɲiŋ mu moo jawu baa le ti, ɲiŋ Modou Yaya Fofana. Niŋ i ye a je, A ye wo kuŋo miŋ bo ko kokodiŋo, niŋ i ye a je, niŋ a be diyaamoo la jee, a bee faniyaa. A bee faniyaa, a maŋ sila Ala ɲaa hani domandiŋ. Mody Yaya Fofana, i ɲanta i miira la doobaa diŋo le mu i ti. Dou Sanno wo faritita le, wo ka a fo ali ye ko, niŋ i ye a je ali maŋ tara dookuwo la, ali taa dookuwo la, samaa senoo be keeriŋ. Dou Sanno, i la seriŋ kunkoo yitandi moolu la baŋ? I la serinkoo kunkoo yitandi moolu la baŋ? Ali malubaliyaa bula. Dou Sanno, ali fata Gambiyankoolu la, ali ka a fo ali be i dooyandi la. Bari Gambiyankoolu, ali jusoo dundi ali faŋolu la silaŋ. Moo te ɲiŋ keloo ke noo la ali ye de. Ali faŋolu le be ɲiŋ ɲaaduŋo bondi la ali faŋolu kaŋ. Banku miŋ na president faŋo ka sii, a ka a fo ko businessman kaari, wo le ye ɲiŋ motoo saŋ n te, wo businessmanoo faŋo bota Sénégal, bii wo le ka ali la maanoo supply. Wo maanoo, wo le ye a tinna maanoo daa te jii la, jumaa le be wo regulate la, because wo le ka presidentoo duku. Gambiyankoolu, ali balafa ali faŋ ye. N se ɲiŋ audiolu daŋ jaŋ. Ala baraka, ali niŋ ali baadimmaa loŋ, Musa Sedi, n be a fo la moo bee Jumaa Mubarak, n bi naa ɲiŋ kacaalu konoo fanundi la le. Ala baraka baake, n be moo bee tentu la, n be ali jayi la.